Laso a-party ke nangphan nangmatha ponpe telo pon nangkedun bom nanglelo. Lasi rat alam kanjusi ha padu hala BJP ke pene chethan peklo he. Lake neli methang aning kehang pu alam kali, athe lake rat pen chelang rapet si keklem nangji akam, si rat atum nangkipulo. Ya BJP abang ke chipu na. Arjiki kopilo nangkipu. Hala 2021 a-assembly election hala sutta pulo chi-o nai, chi-o-e. Dobom athe mesen a-party pu meeting si dodun bom le. Aphi party anta renewal anta chiklem. Hala ajak bai hatu pu renewal kachiklem, kle atum ta do, pine do, lahui alam pen he. Seta neli abang ke renewal ta chiklem, nangji ke hala renewal ta membership jo. Laso apor anta do. Amat ha padu ke chetong aling ta mutu dojoi nangne. Laso a-party ke nangphan nangmatha ponpe telo pon nangkedun bom nanglelo. Lasi rat alam kanjusi ha padu hala BJP ke pene chethan peklo he. Pini si hala dak kachethan alo abang kachipidam he. Anke hala dak lelo abang ha Assam Pradesh BJP a-president along na pele po he. Dak district along si. Si rat alam lo. Athe lake emethang aning hang li pele kahuke keklem nangji kali. Rat nangchedon unde te inutvet keklem chot ke lake ali ali. Asa, tate sa, rat atum ke dak ke isi na party arat kali he, dak ke party do mati. La BJP atum mata lo, ya pu ya ke. Chiu noi. Congress nang pulo, APHLC nang pulo, ASDC nang pulo. Lasi non abang ke komat atum si armu ong cheji ma. Itu. Athe dak ke lapu ya party pini alam ke hala ke-ong aling pati. Kopuna atum ma ke-ong. Udah hai, hala BJP atum ta, o, chi-o ke chi-o ko, chi, da, en chi ang atum ho, ma aphrang ke chokche det, pini lapu alam ta udah hai puthe ke. Seta, chethan tanglo apot, kangthok kang-angthe abang ke chejoi lo dakji ke. Lasi, akaprek aparty to pevang sena, koson ma, chingvai-et, chingsai-et. Lapen, mesen aparty pulote, dunme pulote dunji. Athe non apor ta nanglebom lo, lapen, walo, kesang arji dinghon he. Ningkan phli soselo he. Mesen lo, sang longlo, jat longlo, mang, munthi, matha longlo, munthi longlo, ke ne kaheno, kado-an alam, lapen rat atum koson ma la kakisu, katora. Ladak, rat kachepethedun pen ko-an ale dolo ma, ale ave ma, lahui ba, kita chichini bomlo, methang ta, monit pen arjulong bomlo. Lasi, laso aparty along ma, ipu nai, labang ke rat alam ale bom. Lalo non kevangji la MLA elections. Emethang jongjong matha thik lagi, ne ke lagi. Lasi rat ta nangchetongdun nangji, nangcherapdun nangji. Rat nangchetong nangcherap ave tu lake emethang thang ave kethudun ke chetheklonglo ke la party avepin jat avepin, nomination filing longlo. Avote avepin jat avepin, lason kethur. Lasi lahui pulote, party abang dolo. Party dolote, lapen aparty ta ingtangrak aparty nai. Ingtangrak pu anuttin chekrong pu he. Seta emethang ta lahui ingkung-et, ingrap-et, chulin-et pensi chini pulo abangsi, ajakong kedo ma, lapen ajakong kedo pu alam kali kali. Mesen aparty nai. Ajakong ke duisi dupo jat aparty ta, apa dupa ajakong ke arjulong pulo ason ke. Karbi Adorbar aho. Duisi ke ajakong lake kam sudah lo. Jatong ke Karbi Adorbar aparty anta lo. Lapen duisi Janata Party do. ASDC pura do. ASDC ke lake RJD ingtui ta lake kaita latumsi a-MP, a-MLA, a-CEM, EM, MDC ta manthai ko pu. Tinang selo, tahal ta avedet lo. Normal ke to ajakong do koson le BJP ta. Seta lahun ta isi apor nangle-i, mo aphi akaprek aparty nangklang tahai. Ba non ajakong avedet aparty ta mo aphi ke ajakong si longlok tahai. Ate sir, la non nangli kachibigen duntang BJP party along along alanglitum interaction, mass joining a program dengponlo. Tangte haladak abang ke ongdung amuluk chepa-okdun. Tangte nangli ahin pen kopisi pupo sir je, kutong nangli matha thuma mate, non nangli kaprek kejoindunji pu along tong nangli matha thuma sir. Dei. Ajakong do-o puke sorkar komat arloso party si chepahem pu long ma. Hala ke ajakong do-o ason lo. Athe adat akhi, sakuri bakuri, chika chikili, katok kue tahal dun ahut halo. Pine chomatdun longji meme puke dunlo. Athe di ho adunlo ke. To, nangdunnon, motorcycle nangchijengnon, ajak ya motorcycle lo, petrol si thaipo, hapa dundunde apa. Ha Diphu Auto Rickshaw Drivers Association ta itum along nangchepa-okdunnoi pu. A petrol si thaidamde, sike, haladak chijengdunde apa. Amonit ke dun tahai he, ajak minyak ta, kedun pu alam aling kali he. Dak ta Hongkram ke lake me, thang ahem thik lo, ke theklonglo. Chuning het la. MP election la, Lok Sabha election, Parliament election. Dak abang ke angton pen BJP pen angpara jatak langse lo. Seta hala abhut aphai abhut abang ke APHLC ong da. Dak APHLC a party keklem abang ta ave. Dak ke a poster ta nang pe bon abang ta ave, a leader akethe ta abang ave, a candidate la avelo ke. Bon seta ha padu ke Hongkram left noi, right noi. Dak abang ke APHLC ko kalo. Do lason. Alam ke, amonit le kedun le, a vote le kedun vekji pu alam ke ave. Non abang ke kipu le. La constituency 26 council a constituency. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang isi pen lakh isi sulo chepa-okdun. Lakh isi pulote ongdunglo ke. Dam-et lote constituency isi pensi suri phli phli dokailo. Pute lake opposition ke avedet asonpo. Seta opposition avedet alam ke kali, arnisi het la. La Paipai niphai 20 an armu ke-ong APHLC atum. Pute la chepa-okdunde dolang. Lapen non mata Congress atum ke to, ala pu Karbi Anglong atum klem bom la West Karbi Anglong mane. Ame prang prang bom ako. Musa latum ta pine konane amei dulu te monit avedet kali bom. Dak ta dui lasi. Komat alam si ahok ma labang ke, mo hala vote jokdet, aphai langdet si chini. Ante sir, ladak Karbi Anglong. Political party pulote ha padu ke kadokave isi ate. Alam ke. Athe Indian Constitution ateng si lahui a party atum anta keseng nangkok. Ha padu isi le. Seta laso angbong regional party pulote lake dak isi angkangso adim pensi halasi regional ko. Anke haladak ke halaso angkangso along abangsi lake chematha chot. Seta ilitum chinine dak India eplang ke ha parliament dolang, hadak ta alamle dun nangji. Lapen assembly dolang, non mate Assam abidi dun kok. Lapen ha padu abang ke dak ke Sixth Schedule methang a council do. Kadokave pachiton petsi lahui abang ke hala Indian Constitution Seventh Schedule kedo. State list, union list. Ha padu dak ke paragraph 3 hala Sixth Schedule along council